Waspada ISPA akibat polusi. Minum ramuan ini ampuh atasi batuk pilek. Sambiloto terbukti redakan gejala batuk pilek dan efektif digunakan selama 3-5 hari setelah muncul gejala awal. Siapkan 5-6 lembar daun sambiloto. Cuci bersih dengan air mengalir. Rebus dengan 3 gelas air sampai airnya tersisa kira-kira 1 gelas. Dinginkan, saring, dan bagi air rebusannya jadi 2 bagian sama banyak. Minumlah ramuan herbal ini 2 kali sehari. Follow @theherba untuk jadi ahli herbal buat teman dan keluargamu.